Mango sticky rice? Why not to try mango rolled oats instead? Let's give it a Filipino twist. Let's add some latik. Watch until the end for the recipe and the instructions. Of course, for the latik, ayan, let's add the coconut milk. Stir nyo lang. Hayaan yung kumulo hanggang sa mag-dry. I admit, medyo nasunog ang latik ko. Naka-RDOT kasi ako naglalaba. Set aside and then add the 2 cups of rolled oats. Add 3 cups of water. Pagsabay-sabayin nyo na yan. And then, add 2 cups of coconut milk. 2 tablespoons of sugar. Pwede na sa akin yan. Ayoko din kasi ng masyadong ma-sugar or matamis. Pero kayo ang bahala. I-adjust nyo na lang sa gusto nyo. Ayan. Stir nyo lang. Halu-haluin nyo lang. And then, add 4 drops of pandan extract. Hayaan nyo lang kumulo. Halu-haluin nyo. Pag ganyan na ang itsura, pwede na yan. Ready to serve. So far, nagustuhan naman ng mga tao sa bahay namin. Nanghingi ako ng honest review. Mukhang iluluto ko siya ulit. Alright, make sure to follow for more videos. Kung gusto nyo pa. Thank you for watching. Bye!